Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 1 Episode 6 khou riulou da re. Asai hei aniu tuang guest na guanglouna bammei hei chakhwang lun phungmei khatni mpeyna talent naimeipui akhat re. Kumna mansei baih baihmei ruina kata thaymei thiak ta baih baihna bam ni the, kalam thu taw sa kan kumakmei hei mpeyna multi talented swmeipui khat re. Gaanvsaekc ruina singer na ni thayna bam nuh e, gaanvsaekc ruina ni alau nunc ta nzianmeipui twna ni thayna bam nuh e, ramh gei ta thei chabuan nunc khang mbuna taanv taloumeipu. Khatni gaanvsaekc khang swna thu kaniw tuang special day khou designer swna thayloumei, event decorating team swna thayloumei azuh ni nai bam nuh e. Hei ta asai hei meic kaguayna khang Miss Fiona Guaymei ta phungc guanglam tuang e. Miss ta asai hei mipu tuang bam khou riulou e, aniu tuang thiam hakmei tuang platform de, kumit ki nang tuang kungmei taanv guay ta galouna asai hei guanglouna nang tuang pary katitna mbuna mansei rui thayna bam khou ta rui thay nuh khang, nuhloumei khang ta reyna thunc ku the. Kumna atuang introduction ta justice swm khe nang thau chu twmei nang tuang personality ta kanganvna nai the. Kumit tiki kadai swna nang ruina mansei nunc rui nang ta bui thiak khou thayloumei ta lani bo twmei tang tuang introduction ni nang tuang own way kha katitna tiilou bo. Thunc ku he, ai biu mak ge kumna sini nang ruina ata choose swlouna kummei tuang platform thiammei ramh hei dai hakmei the. Mei ta kiaulou hana thunc ku the. Ma ai ha nang ruina introduce swmei ta swm bu haklou kan e. Mam sini kandihmei rui thayloumei ta lou nimei twmei ha Ravguangc ta nzianmeipui khatni alau nunc ta nzianmeipui twmei tuang khou ho thayloumei ta lou ni he. Kumna tha nai tuang kumna thanmei luan khou ta kai khang swlou khou na ning e. Kumna Ravguangc tuang sa kan kumna Ravguangc tuang ta lam khou ni nang gay hak nga kumna talou kanmei ni thay he. Kumit ki reyliangmei swna nang ta ministry khang kawlou the twmei ta nang bui ganv rui realize swna hei khou ta tat gut tuang twmei ta titna share lou po. Ai Ravguangc tuang taanv ta nimei hei alauna hou ruina hou ta nina bam tuang he. Kumit ki credit tiilou nimei apui Saibung ni apouc kazanc sa kha alan ta the kamei. Tei hou kandih panty luailouna ta kan the. Ma kamei ruina apui apu rui ni chaeng zaylou de kumna sini school khou swna kamei ruina duangna duangna lana ma aniu ti hei alauna bam khwan sini preaching maduang tana kumna swna bam e. Kumna zaeng kha ra high school tuang project swna hou kumna ta bam tuang de kumit ki mei mang chaeng khou ni kumna Ravguangc bumaeng rui he twna nang ta kauloumei ta ziksinna nang ta kauloumei ta thaylou dui twmei tuang khat khou kumna salou the. Kumna after that kumna apouc ruina platform kumna tiilou e. Kumna alauna khou ruina ni kumna ding kacha swmei ta o atuang panty khou ramh baihmei khou neihloumei phang mak khe, Ravguangc ta siamruai swmei khou phang he twmei ta ma alauna khou rui kumna calling ta kumna lou taw e. Mpeyna thunc ku e kumna taw dai thaumei ganv khou lu ni mpeyna swan he as a singer na ni mei guayna rui thay gay he. Hei khou lu hei ni swan ta bam khwan sini swan nuhmei lu gay nganv ra nai de ni mei rui kapatmei ki gospel khou kumna swanmei thay gay he. Hei a kum coincidence khou rui ministry biak twn kummei ta gaymei ta kum swan tuang ni kumna nang lungning twn ra hei a swan ra kan ni he, baihmei gaymei kandih tuang biak twna gay si twm tuang decisions ta nang bui thiak swna la tuang. Thunc ku e nang tuang question ta ni shape swlou hakmei samei ki ata lu swanmei khang chakloumei ni nai bam ngai khang de kummei ki kaling si ho aruak gaymei ho rap mak ge. Quality sa ta voice quality sa ta mei rammei kumna ni swan tang ngam mak ge. Na kaumei khou ni swan tang ngam mak, bum dam khou ni sw tang ngam mak ge kummei ki alungning sing khou rui swanmei twmei I think hei tana khang de na ning e, one of the things that I may stand out ni. Mei rammei kumna swan chui mak bam sini alungning sing khou rui kumna swan ni e kumna bui swna gospel chu sw tuang cho sa e tei tha in the long run upbringing khou ni nai tina khwan the. Mei in the long run nang khang tiiloumei thau cho twmei kakuaipouc ta sui dammei tuang zaeng ta tiiloumei ta ni ma kakhang kumna swalou bam timei ho platform ta ni mei rammei kumna doi doimei ni lou taw mak ge kumna sini makhang chuzaenghmei phangmei ta hei ta ruina ni ata ti katiulou tuang ni ma lu baih baihmei tau ha nui nui nimei tuang de kummei ki wedding kum kum mak kha, apamei kaniw tuang wedding kum mak kha, bui suan chu love song suan khang ni, kumna chance guang e na, ma hei lu ta sualou o, twm kummei Still the One kummei ni, kummei ta sualou na, khou de ni, kumna, I Can't Keep Falling in Love with You, kummei nai ning la, I Can't Help la re. Na hei kummei tuang lulu pang ta kumna chance guang de ki, Ravguangc rui ni nuh makmei tuang nai tini, kumna flop swlou ram tuang ni. Hei kum lena ma, cham, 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 cham lena ma kading hou ma, kaloi ra ramei tu, kumna nai the kumna. I think, akhang baihmei lu suan tana, akhang neihloumei khat sini phang tu ra mak tuang ni. Ma kahaw ni kahaw ra mak khe. Kum tina, asei phau kumna gospel sw nu na ma advocate sw ran hak na ma sw bammei ta he. Mpeyna thuanc ku e kumna, Miss rui na ni nang adih kam niam so twmei ta nang tuang latdaw khou rui ni lialou e. Kumna nang tuang lu gaymei, nang taw sa kamei kumna nang lungning sing khou rui suanmei tei ni stand out swmei ni kha hei kumna ki nang ra ni gay hak de. Kumna, alau khou rui Miss kaniw ta kumna zauc thau tuang ni hei kumna sa ya kumna chamna dungc taw bammei ni, chamna dungc taw bammei ha khang ni achievement akhat re twna, neihla hakmei ta na maguayna khatni kumna sa lialoumei tuang e. Kiu aniu gayna hymnal khana kumna suan e ki marammei tuang biak tu ni zauc thau worship, marammei worship swm ti ho baihmei ning la. Hei tuang importance ta tina. Tei example khat salou nimei rui na ni, ngari tu zan mang pang ta, ngari tu koi na, aniu ho tu hina ni, o tu mak ge ki. Ma ngari tu ma, tu za za mang pang tang ngari ram tu hoi ta explain sw bam tina, kaniw bhek ko ni tuang ramei na ni. Like, semamei, sumi, semam pang tuang akhuni na ni la. Hei ta tu bam pang ro tu aimei ta thoi na ni. And then, aniu church tuang niw zau e tu tha, tabui sw tina tingzin ra koi tu tha, aniu sabon khat si guang ma bam ya. Bui sw tina cho ta revival lu ro na kathap kai hina ni. Tha aniu khang relevant sw ma ni la. Aniu na lau thuan ta ne puipu guayna guang kha ta, aniu kahawmei praise and worship, tau ha, church asaekc ho, drum set ya, diabolic sw e na ni. Tau Satan tuang instrument de na, kum sak bammei church ina gay di na. So, relevant sw makmei bam khou ta, zay hu twna how guay tramei ki. Tau kumna aniu hymn suanmei ganv khou, lau thuan ta, hymn suan tan lena, praise and worship rana sw thau ning he. Sw thau e tw tha, aniu puipu khang, asai mo akhang guang tang mak ge, hei thiak akhang guang tang mak ge tw puni he si. Kum tina church khou a relevant worship twmei tuang nai e, nang tuang target tabui ta twmei khou zau na ni. Nang puipu nunc ta re tw tho, hymns khou ni gu khou, revival khou ni gu khou. Karapou karapei nunc ta revival khou guam ni lu zam pang ta ni. Ki nang tuang main purpose ta, nang tuang main aim ta sabon nunc khang e tw tho. Praise and worship incorporate khou kalam ho, sabon nunc kakhung karingmei ta kahaw ding he la. Ma, hei thiak khou ta relevant swna sw e tw tha aniu tuang church ni doi thau khang e na ning e. Ma khamei khou, alau nunc tuang ni, alau nunc ho tabui sw bo ding sw ma sw tana nuh dam khena. So alau nunc kazauh ni tw tho, along with dance, along with motion, kum gu khang ni. Hei tuang thiak khou ta sw e tw tha, aniu tuang church pang doi thau pung e na, akhang kumna lum e. Relevant sw pung ta ni. Kum e ta ho, answer khat na ramei kabam kabam theilayna si nim sa he. Tau alau pang sa kanmei tu kumna, nang ta as a founder of Cats Ministry na ni kumna thay kai he. Kum e ta hei Cats Ministry hei thaymei thay mak ni nai bam nuh he ni. Kum lung kata Cats Ministry hei bui kumhmei ministry si cho, kumlana bui thiak khou kahaw kan tuang cho, mui tuang objective nai bo twm ta tina share salou kham. Catch Ministry na CATCH tu tin he. Ki gandai na ru Cat Ministry na ni. Mani kau na ma nui ra bam tuang he ki. Kuak lau de e kalam mo, lat ta aniu lat ra mak ti ma hu ni. Ma hei tuang Catch Ministry hei, kapuan pamei hei 2018 kran so ni the. Ma, long story short sw kai na ni. Ai ha MBC khou bammei ganv khou. Aniu every month marup lo be. Ma marup lo ma, I think, mezam nga so ni he ni, aniu tuang salary ha 19 to 20,000 ni na. Ta 10, 10, 10 kum sw kai he. Mei tho, by the end of the year, akhang a, lak khat na chui, ching chui da ho guang pan he na. Kum ganv ta aron ha kakhan khan kai na. O hei pu sian na tabui hang silau ni ha na kakhan mei ganv khou, alungning khou. O, kum e tho, town khou bammei lau kui ta kau guang ni he, kau guang lena. First prize 10,000, second prize five, kumna kai na ni. Alau nunc khou kuina ta tina, organize sw da lena, lu kahaw khang, gospel khou gut khang twmei tuang lungning ta. Ma, hei tu marup lou khou rui na, kumna pat tuang he, kumna pat lana. Hei ganv khou thu ai MBC khou tan tan ram tim ho, fully ma involve sw ngam ge ki, every time I come home from work, December ni holiday ganv ta kumna children Christmas, hei ta kumna swna, hei kumna sw thak 2018 khou tara ni. Hei kumna with my family support, kumna asai phau kumna takai e. Mpeyna thuanc ku e, taw a, Tamenglong tuang context khou zauc e, tu tha marup khou rui. Marup tuang disadvantage hei gay si nai kumit ki gay hakmei biak tu nang rui sin piu lana bammei ham guayna rui na ni follow swlou nuhmei khang e twmei lum e. Hei de ru khou, taw ho nang gaymei khou bam hina, every Saturday kummei ni program kani ni nai ra kummei ni hei ta ni tina, bi thiak sw si cho twm ta share. CATCH Ministry ha katuang full form rui na Christian Action for Transforming Children de the. Ma hei kazanc kasiamhmei apamei Angamimei nu ni, anei kumna kariu lana kasiamhloumei tuang the. Hei kumna kata ni thuanc ku he, mei Shillong khou bam e. Hei kumna, hei tu ministry ha mainly, alau nunc ti ha, asai a amuang rui la so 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 bam tina kaniw lat piu tuang ram ngina, ki action kazauh ti khou rui ni. Hei, alau nunc ta zian thay de, zian thay de na, ai rui na guaymei tuan tuan gay tha alau na pang cham mak khe. It's like, simple example khou, tei akoi nu pu ni, like, ni tu habit simei nu khou karang khat ni ta ni. Hei ta kumna, karang ngana so bam sini kumna, alau na pang kanu pu ma karang the ra di na. So action theilou na kumna, alau na pang zau bam guay recording sw he kum zaeng kha. Action guayna ta, tabui tuang guaymei tuang thiak khou sports khou ni kumna sw the ni Saturday khou ni. Sports event nai the, cooking event nai the, kumna outreach nai the, hospital visit sw ta re, hamnina street khou ni perform sw e, kaithian khou bammei nunc, this is one of my favorite part. Kaithian khou bammei nunc ha, buiso ni chu, rakuai ku taw makmei ganv ni nai he ni. Kumna ganv khou ta kaithian khou bampui nunc, kainung khou zing zing, lai guang, lai guang ta guang he ki ni, guang makmei ganv khou zing zing a kumna, aguay gina ma dung mam ding ta, aniw alau pa nga nga, alamlou rap tu ta, rim ram neilou ni. Hei tuang part of that ministry ni neihloumei khat re. Ma alau nunc guayna khang a, nuhmei kam. Aniw Christian ministry khou syan naimei rong na mei zaeng khou ni. Nuhmei kam atu ministry ha nai mak nga. Tiimei thiak, meic ram khang tii patmei, aniw kalummei Ravguangc ho, lungcguay liangmei Ravguangc ni na, lungcguay liangmei Ravguangc ta serve swna syan rana nai bam suang, tii patmei tuang thiak ni, sdo zau khou na alau nunc Christian khat si nai mak nga, tei phauhmei lungc khou, Ravguangc zauzian puan khou ni, takaina bam e, Saturday, every Saturday 2 PM khou ni, ma activities, Bible study sw e, dance sw e, close sw kamei tuang activities pang ta kum. Kummei tha, guang ni nimei kum welcome ni nge ni. Welcome de, guang ni nimei. Zauclou thay mang phe. Zauclou thay mang phe si ram te. Zauclouna bam gaymei guay nimei tuang kadaw chamei hei laalou nuh e. Aniu tuang context khou sai ta common swnam guayna san bam ta. Sai tu tha value thay du makmei azu ni nai kummei ki. Mi tuang bam khou hei. Up ai kahak swna ho kaling sai tha ta ho talou mak e, mi ki ani akai na pan ta duang kai ni na ho kum ni, na khat ta rui ho kum kakhat bam tuang he, atuang cousin khat ni Lunggang Miss Thai ni tham, kakhou rui na ni Children Christmas kaniw lam ta ni kumna chu khat talou e, kumlana, hospital visit swna fundraise kaniw ni kumna Miss tuang update khou rui ni ni kumna taanv ran hak nga kumna mi ta ni howlou e. Mi khang ta, nang ta ni thuanc ku e, nang tuang ryanra thakmei ganv thu nai khou la ge na ni nge. Kumna nang gay nganv ra khou engage swm zaeng rui ni, kumna phone ni, Ravguangc ta nzian zaeng rui, alau nunc ta nzian zaeng rui, mi kummei tuang dedication, meic guayna khang how palouna bammei hei, meic guayna rui na ni, nang khou rui na gaymei ta laalouna ta gut bam pung e twmei. Khatni aniu, lungcthau da nimei younger generation pang ni, kummei tuang example gaymei la nuh e twmei ta meic guayna khatni kariatlou da ni e. Tau alau nunc khou sa kan the kumna, youth kaniw program kaniw khou ni kumna how gay de Miss ta ni, kumna youth younger twna ni, alau makmei youth pang le na kumna kariumei tuang experience tina share lou. Tau, aniu chabuan pang lam soi tu tha, a lot of young people are depressed ni, depression khou gu bammei na gay he, zip tan diang makmei ta ni, aniu research thuay ni hela, zip tan diang makmei ta ni, something is wrong with them. Kumna nai e, kumna, ale, chabuan nunc ta mingle sw guay liangmei thiak ho, to be like them. Aniu tuang level khou ta kailouna ni. Kum lena open swna mei ni, atuang panty khou ni, ai ni, tau ho, kandai si hei na ni. Kum ti ma experience hei naimei ta. Like, chabuan nunc ta duakmei thiak a, katuang katuang strategy boi ngammei kamei ki. Hei, nungai liangmei aniu khou open up sw kho tu ta ho, to make them feel that we were once in their stage twm ta ni. Aniu gandai khat tuang stage khou kan ni ta look down swna kasuk ni ding la, hei thiak ta sw mak khang ta ni. Kumna chabuan nunc ta, ai ni kumai he, ai ni kumlou tuang hei nai, kumlou tuang hei nai twmei tuang ta, free and frank swna rui tha duang gay ding he. Kumna nang tuang cousin ni Lunggaeng ta ni, ta ni part of my, atuang ministry ta ni rin kholoumei kha hei si. Like, indirectly, you're indirectly involved swna bam de. Kumna chabuan nunc lam khou suai tu tha, kaniw puipu khou share sw ngam makmei ta. Aniu khou kumna open up sw ni so tu tha, kaniw tuang level khou kaina duangmei ta ni. Hei ta akhang kumna lou taw e na de. Nana kaniw tuang taste, struggle khou sw gay he kaniw ni. Sai daw ho, internet khou ram kuina available sw ti ma ho. Like, relationship, gay relationship ni. Ram gay tu tha sex change swmei tuang kummei. Ram ta depression tuang, drugs tuang, music tuang. Kum guayna khou, chabuan ta duak nei tha ho, aniu ni study khou sw sw ni tuang ni. Hei kaniw rui kahawmei tuang artist kaniw ta ni, aniu ni identify swna ni. Mei thiak ta rou ma duak ni huang e na kum sa. Kaina kai e, adaptability na khang hei tuang strong, one of your strongest character ni. Alau thei ta thani kumna alau tuang duak na nu he ganthau ta ni, ganthau si mpan ta visit swna bam kaniw tuang update ni how e ni. Hei a gay hakmei, nang tuang character khat re twm ta ni kumna laalou e. Kummei tha, meic guayna, kumna sa khou na pou kana apai twna ni ni, nungpui kanei nungpu ta kumna tarey kan he twmei how e. Mit ki kanei tareyna bam khwan sini, katina kapangmei na, ai nang khou rui gaymei azu how e ki akhang nungai liangmei ho tabui cho tha. Sir Stephen ta ningtowmei tuang khat concert sw khou ta nang lu sw ni khou, gay liang ta karey kan pan ta ningtowmei thiu gay liang ho celebrating your life na nang kum saloumei la ta, akhou kum ta bam ni. Theihmei pang twna ramhmei kum tabui bui khou sw bam si celebrate twm la kang a, akhang, twm ki birthday celebrate kum ho tina negative ni bam nu, positive ni bam nu ning la ki, hei nung taanv rui celebrate twmei a gaymei khou sin nuh hak ding e twm khou ta ni, kumna akhang laa taw hak e, kumna, hei celebrating their life twmei thiak khou ni, nang ni follow sw chang he twmei nang khou rui ni how e. Hei khou ta, tabui kumna kanei ho bam cham mak bam khwan si tabui tuang greatest memory na ni lessons kanei ruina chamloumei ta nang kumna la ningtow tan tanna kum ta khut nimei share swlouna thani niw tuang audience khang ni. Kai nganv rui nai he ni, kai nganv rui nai he ki, asai, apu tuang, apu khou rui na sa rey la khou. Ma apu a, prayerful sw e. Ma, meic la ma simei tuang hei ki, apu ha matric tho liang kathumhmei ta. Ki kamei khat si give up sw mak tuang. Ma kakhou tabui ro, Ravguangc rui na hei tuang level khou, officer tuang level khou, marammei ta ho tang mak e ki ni. Maram tuang level bang khou na sini zay ku bam cho tw tiki, he's a man of prayer. Kum tina asai a, bui sa ni chu aniw puat kakiang a se, ramh tumei tuang puat na sini, support kummei ni, na si lou ta, like, kalum mak nuh khe twmei tuang khat aniw alauna khou rui na hei ta aniw khou, hei lungning ta tina puan palou e. Kumna ramh kuina dedicate sw ni de, first Ravguangc ta thuanc kuna piu o twmei tuang ni. Hei ta one of the many things apu tuang lam the. Kumna, apui ha, apui tuang ha forgiving swmei ni, kuklou thaymei, twmei the kumna, apui lam sa tu kumna gay ran e, na apu tina strict sw mak hei ni, kia apui tuang khou a guay ranmei e. Puipu nunc ha, nu nunc kakhou favoritism makmei ta ni, like, accepting for who they are twm ta. Nkhat kahun kahun la ri heimei hei makmei ni nai puni hei la, ma pang makmei ningting makmei ni nai puni. Hei pang khou ta apui rui na swmei thiak a, like, mei guayna ta cham mak kaduak thaumei ta ni. Hei ta, hei ta thiak ta sw ni ding e twmei tuang khou, ai ni ma, try sw bam tuang hei, mei nu khou mei ge ki, mei nu pha kha daw puan palou khou. Na hei ta practice swna bam e. That's how I celebrate their life. Gay hak ge points ni gay nganv ra ki ho nai bam kan hei, mi ki duimei lung khou, thukliangmei, rakalum tatmei khatni, kuaklou thaymei ni. Kumna hei ta na ramhmei kanei ni neihla hak bam kan hei twmei lwm e, nang rui gaymei points tei la patna, kumna kanei ta ningtowna ni kumna tana bammei hei ni. Mpeyna thuanc ku e, kumna taw katina kapang, tat kanmei ta zay guang da khou. Kummei tha, mansei gaymei Miss Fiona kaniw ta, Miss Gina, Miss Esther, kumna thaymei hei, nangniw tuang The Redeem ni, The Redeem khou rui, One Step ni. Hei khou ta rui thay gay e. Kumna, kanak ni kanak si he, ai dilan ta YouTube khou gu zauc tiki, 7 years ago, 8 years ago na, kumlou e hei ta, hei hu twn rui, kahau hu bam kanmei tuang hei na ni. Kanak si e kumna khwan sini, hei tuang experience ta ni, katina share salou. Kum any funny ni bam nu de, kumna. Okay. Aniu band form swmei ni, aphum huay ganv tu khou form sw tuang he. Kumna Esther ta nap kan suk chui he kamei a. Gina nai ho, Gina suk chui di da ke, anei ram suang le na, Esther ram suang ho boi he na, kamei kakua khou kai. Esther the, ai the, Gina the, aniu khou 2 years gap nai. Kumna aniu Sunday school khou rui na, kumna duang the, duang tuang he, uzo swna ni. Kumna duang khou ta zaeng le kha ra, Esther rui na, aphum huay ganv suanglou puni, kai o na suan, kumna khui tu khou ta rui na, tu, tu, tu na, tu, koi hak na tu lou he aniu ganv thum ma. Aphum khat ta kumna tu gum he aniu ganv thum ma kha ni. Kumna na khui ta rui na, aniu ni album siam khou ni twm zauc ta ni. Kumna kahau tuang he kumna, aniu tuang album, three albums palou e. Kumna first ta, aniu bo an di ko kha na sini mei na. Ki, Ravguangc rui na khouloumei thiak ta ni. Asai khou rui thena aniu, everyday ravkai khou, khung thumh khou kalum ta khou tuang he se aniu a. Kumna ram khat si mei ge kummei ki, everyday aniu ganv thum ha, meiramei school piang parap tu tha, piang rim tu kan e tha kumna aniu pana. Kalum the, kumna kalum ma within 3 months khou rui na kumna album khat kasiam khang ni Ravguangc rui ma syan tiilou e. Kumna hei kum swm tuang he ma, aniu a, now funny experience or ma ho ni. Aniu ganv thum khou a, ai gari dungc si mak na, aning ni si thoi mak ti ma ho ni. Hei nai ho kanai ning si tan he. Kum tina, gari dungc e ta all the worst seat ni, driver kanai kak khou ta dungc zo ta hei ta atuang seat de na. Ai dungc ni de he khui ta. And then rickshaw dungc khou sina syan mak ti ma ho. Hei rickshaw kanai kathumh nuh mak kina kumna rickshaw khat khou ta, oh, ding si tanmei ra nu he kumna. Kum sini we all had a good experience. Ni ganv thum ma ni. Kumna aniu puipu ram guay ni de. Khat si he twm dungc mei ga, aniu nguan kumna zingbangc zip chung chung ni ma ruan ta bam sini, trust level ni nai e, kumna aniu ta bammei a, ramh baihmei khang ramh e twm tuang lwmmei naimei ta ni, puipu tuang lwmmei ni kazauhlou timei ho. Kumna aniu ni, aniu sina lungc nuh mak ning e twm tuang. Kumna naina kumna, three albums hei kumna journey ta kum sw e, kumna tau kiu ho, tabui sa ni, meic guayna neilou hak nga aniu tuang panty a ni. Hei peak akhat climax khou ho ku tanglou de, nungaimei ram nungai ta ni. Like chaengkui khou ta pamei ganv khou, nuh la launa pang rui na, mei zan kani thau na, celebrity tuang level kumna ni, aniu local tuang ni da tiki, kumna lungc tawlou e. Kummei ki, Ravguangc rui na aniu ta tiniam kailou damei ki ni. Ata, akai kakhun khou rui na apui apu ta akhou rui lou ta kanmei. Gina le Esther khou rui na kanei guan ta, kanei tuang panty la ganmei. Hei tang ta rui, I think kanei ni agree sw pung de na ning e. Ma aniu ha, aniu whatever achievement nai bam si, Ravguangc nai de twm ta, ningtow da khang ta ni. Ma kabang heng ma break sw kailou da de. Ma I think, tabui bui tuang, guang damei ganv khou, asai ho aniu ni, niamei le kazauhna ni, ma taku da nuh puni ni, na kakhan e si. Hei thu. Mpeyna kaha ga hei experience ta ni. Ai lanai sa dana video gu zauh khou ta video quality kaniw ki ho kha hei ki ruak ta ho king gay ha bam de kumna hymnal pang kasak ni allow sw bam si hei khou ta rui ni swan thaylou na si nangniw tuang lu khou ta rui na ni ni. Kumna, taw sa kanmei kumna, gaymei ariu sini kumna masai panty na khang hei ni kasak ta ho, kum bam hei, kum sini gay ranmei Ravguangc rui na chamdalou bam e twm ta lwm gay e. Hei ta ru khou nang tuang video sa dana, na kha ta nangniw dungc kariu na bui chu kiu ran hang a, nang khan si na bui sup chu. Hei tuang ta zauc taw la dana, oh, hei niw khou rui na comeback ga expect sw nuh ni twmei khang ning palou e kiu nangniw band swna ramh ge tha kumna lu a, guayna akhatna swna guang da nuhmei audience pang rui expect sw nuh dai twm ta. Titna. Karam ho karam mak e, karam mak ge no so khang ram hei ki. I think aniu tuang comeback a, not like those glamorous curly hair tuang video ta ram mei ni. Hei dau ta ho, aniu lyrics ra, aniu tuang lyrics aniu rui na po dana bam tuang e se dau ni. Po dam ganv thuk si si lou na. Ki, like, surface level di he, aniu kathuk ta gut mak ge na. Ki tei ho, aniu pat ho pat da nina bam e. Pat da re tu tho, it will be deep down from our heart. Mlena aniu tuang painful experience khou rui na ho thak pat puni he. And then I think takamei ganv khou, mei sam sw khitna tabui bui tuang so, sw bammei tuang, hei tuang video, hei tuang music khang sung sini asai kum boi, asai pat da nimei, if it comes out, tuang ka hei khou ta rui na mansei gaymei ta kahi taw dat puni twmei tuang ho hope swna bam e. Kalum ni kalum ho la po, encouragement ni kaki na ni. Lam ki ho katuang katuang feel ta boi na bam bam tim ho ni kabang bam ni. Ki ho pat da nina ho bam de. Meic guayna king kabam gaymei guay ni neihla bam kum ne twmei lum e. Kumna meic guayna lwm gaymei le kazauhna kalum ma khwan bam lo kho ni. Chuma lu pat datmei na rap makmei, mansei tuang panty kasiamh ngammei, kalai ngam nuhmei lu, powerful swmei ni patmei sw kan ni tho. Ma nai taw, tina kumna serious kamei la he, kumna tina pak pat. Nang tuang taw, atu, ai introduction khou salou kam ta kumna mpeyna multi talented sw hak he. Kumna taw lu suanmei khou, ram ge ta tha ministry khou ni kumna salou gay kan he. Mit ki, taw, nang tuang ministry khang fundraise kamei swm ni candle, tabui bui ni kumna sw e, kumlana alau nunc pang tuang frock ta ni, gown ta ni kumna sw e, kumna even wedding gown nganvna ni creative sw hak nga, meic rammei tuang thiak kata rui baihmei na kumna swloumei kani ni kumna how taw e. Hei a, bichia khou rui, skill ta acquire sw tuang, ram ge ta bichia time management na kum gang khatna rui kum zuzu sw bam cho twm ta tina share swlou. Talent na so khang mei ge ni, meic guayna sw nuh de. Like, if there is a will, there is a way, all saying nai ni la. Sw ne tw ra ta ho kumna, meic guayna sw diumei rana de. Hei kumna, out of the topic moi khang hei mei ki, tei nang, decoration tuang lam ta saloumei zaeng. Atuang source of income ma, wedding planner ni kumna karak karak kumna sw he. Hei kum nina hei a, hei pu tuang mun na tabui khou lou cho tu e ti tha, China rui lou tuang he. Kumna asei phau, kumna hei liumeipui len, anei kumna friendship gu hang a sw bam e. Kumna hei a tabui khou cho tu tha, loan lou e, kumna hopefully EMI ni, personal sw hei da ki, EMI ni kumna August rui kumna swluai pun he. Hei kum nina apui anei kaphian na ni, kumna, ai ni wedding decoration ni kum kahawmei zaeng khou ra, kumna mun ha quality na mai na laguanglou ti tha, part of hei rui na ministry ta helps puang e na, meic ram khou nai ma ram ho. Kumna helps puang e na, kumna laguangloumei ta asei phau kumna, help ni kumna sw e. Hei kum lena, like, ai wedding gown, gown si ho, huimei kanei kathumh kummei na khang de ki, kumna how si de ta ho, ki veil khou ta ni, veil khou ta interest nai ran he. Like, aniu tuang traditional touch kaziapmei ta, like hornbill maeng kummei ni, kumna embroidery kani ni kum interest nai. Ki, inspiration loumei apui khou rui he. Kumna apui a, aniu alauna daw phey huina kumna embroidery kani sw bam ta, machine ding tang ni, ding tang la ni, kumna katim a kumna chadoloumei ta ni, kum lena o, katina ni, thayloumei ta practice swna ma piu dammei ganv khou aniu helpful sw hak de. Kumna ntumei guay aniu, aniu ho, aniu buan thay ho kage na khang e, mino nunc kani makai ta kani na ni. Na surviving skill khat kum tuang ni da hei e tu tuang ramei ki ni, like, it's part of my hobby, which I love doing. Mpeyna gay hak e. Kumna kahawmei hobby ni sw kumna, in a way, source of income ni sw tat ni. Gay hak e kumna taw nangpui ta sa da tiki. Sa da ni sa hei tuang kiu nang kaina ni nai e ni. Kummei ta nang rui na, kumna meicpui rui ta lam ta kum taanc bam tim ho in a way nang a kan, kapui ni sw da bam khang he twna ning e nang khou ni kumna nang taanmei ta kumna cham gay tim ho kumna feel swna kakhang ni comfort sw hak bam khang e twna kumna ning e. Hei khou ta rui positive negative khat nai puni he kumna kabang twna question than na. Ta positive bek sa la kan he katina negative tw ram ki ta ki ni hei tuang ta. Kummei tha, as a singer khat swna ni laguangmei zaeng ra lu khatna nang rui kahaw lingmei katina kum salou. Oi, kahawmei ni, lu gay lang ra ta. Okay, kadang khat sw lam hei ni. Hei a, hei pu lu a, lu suan, ata invitation swm ganv khou. Anse kumna sound system mei nga invitation swm ganv na. Kum ganv ta suan ni suan zo tra he. Na, it talks about God's grace ni. Suan salam hei ni. But for your grace, I could not be saved. But for your grace, I would go my way. I'm forever grateful that you have been faithful to me, Lord, for your amazing grace. Ni, peyna thuanc ku e, Miss na suan chuina salou meaning ni gay kumna akhang swna ho instrument ni kazauh makmei suanmei rui king pian ran ne ni tips ni sw e. Kumna peyna thuanc ku e, malu gaymei kingloumei khou ruina meic guayna ni suaihiam laa tawmei sw diu kumna mata khat guayna break laalouna gudatmei twn thak tina interesting swmei mei ni kumna zauc cham dau khang sw khou. Practice makes confidence and confidence empowers you. Hello Tamenglong, I am at the Musician's Nest, best jam pad in town with high-end soundproofing. Some of the cool features are it's located at a prime location and top-notch amenities. The booking charges fits the budget range too, which is a steal for both the students and music enthusiasts seeking professional jam pads and rehearsal room. Not a musician, however, I find my way to reach here, and I am shooting my podcast, Voices Unveiled with Guikhan, at the Musician's Nest. So what are you waiting for? Don't miss to book for your next jam, either online or on spot, and have the blast at your next performance. Thank you. Mathangmei sessions na meic guay interview lou de re mi pu tuang session ti ha, typical questions na ni kumna kathan ni e, kasak pang ho tum kiu, relevance mak si, aniu tuang context relevance mei than tatmei question kummei ni kumna katum mei mei na ta kum kai si nu de. Mi thau ho, tau ntuang favorite song ni salou kan e, any other favorite song? Like, Dear God twmei Cory Asbury. Teu, teu swna ni. Hei ta Dear God twmei. Hei ta ni akhang peyna kha lou taw bam e. Hei ta ni. Mathangmei swna nang ruina visit lou kamei bam pang khou gay liangmei nani ni nang khang nungai haklou kamei bam. Akhang nungai hakloumei bam. Nganv rui nungai ki, Teula Pengzeng ni. Recent khou. Hei, kummei aram homei na ne mei thuan na bam guay zaeng kha ruina some 1 hour kummei daw ni. Tau khou ta very simple ki, peaceful sw hang ani. Ma, hei pu bam na ni akhang nungai haklam bam khat re. Recent swna ni. Meic guayna aniu bam khou nai tha zauc talou nu e ni, kapang twn tana bam mas ni aniu tuang hei ti hei ni promote sw khang ni gi nai ning e. Mi tha kala ta cook lam ni salou kan hek mit ki nang rana ta, are you a good cook? I think, akuai family khou nang than, than e tu tha atuang hawai ganv tu e ta. Dal ganv cho mi ta. Like, atuang family rui kahaw ha bam e, masum cho thuam ke ki. Maybe that's one of the things. Kummei tha, bui ganv tu ai liang bo na khang ho? Akhang tu ai liangmei, broccoli. Ni. Healthy sw ha e. Broccoli tu ai liang he. Kummei tha, tau na ministry sw bammei ram ke tha, nang ta kum as a person nang sw bammei lung khou, mansei pang rui nang ta common misconception kummei naimei, nang clarify swloumei kummei, silou nimei kummei nai bo? Lala, na tum kiu, thay tang mak ti ho kapang khana howmei lung khou rui judge swloumei. Okay, kumna sa tiki, one video kha nai, Riangluang Hang, Rakai ku taloumei tuang khou ni. Hei kini kumna ni sound atuang way of presenting ni kum tina khang he. Ki, hei twn tiro ai hard thu sw haklou e. Samei ki kum tina hei tei video kaniw comments po da ni makmei tei ni. Ma hei tuang video Riangluang pang rui na upload swloumei tuang video ta kumna, comments pang ta zau zau kaina kumna, bammei ganv khou, ganv kha pu rui na saloumei khat nai e. Mi kiu, heipui a, karana kata sw thuanmei lat sin di he. Kumna comments ta kai si e. Na hei twn ta kumna o kabiu sina kaplou e. Ki, kumna kakhat ne, oh, maybe I should change the way I speak. Experience ra, ro ra tum ngang, mi tuang experience ra, oi, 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 tu kagai ra tu kata ni. Ta oi, proud swna kumna lian ta bammei tuang ram ge tum ta, hei ta ho clarify swlou ni e. Kalam ho, hei tuang comments kata guay like sw bammei ni nai bam khou ni nai ki, it has become one of the place where I don't want to go there and, you know, read, kumna po da ni makmei ta ni. Ki kumna proud swmei bi hang lou lau riu ta tuang hei da. Hei, apui nai tuang experience ta ni. Nothing about me, proud swmei tuang mei kummei ki. Asai daw atuang primary motive ha, meipui ta utmost respect ni, utmost care tiiloumei ta lou nimei zaeng khou ra. Hei, kum ina si, kummei ni tiilou kan e twmei ta, mi tuang life story khou swlouna, hei tam one of the misconceptions. Khou ta add up swlou ni e, twm ho hei ta, hei pari ta ni, twm kiu nang kailing kanei thum ta tham ki anei sa bam ta chammei ta ho, church tuang YouTube khou rui ni e, kumna 1 million, 1 lakh view ni nai e hei ta. Kumna apu kani apui kani ni kumna download swlana kum king ta ni comment ta ho lam khou kaniw rui kum patlouna bam khou ta king khou ta. Kiu tramei exaggerate sw tram ki nang pui nai tu relationship ta kinglouna ani kha taanv ta na puan pina bam khou kumna king king a mikdui king kailou de de hei ta. Nang ta hurt sw hakmei negative ni na khang hei ki positive sw hak de, meipui le na ni ai ni close mai ti ho. Kumna feel sw hak de, gay hak de. Kumlana hei tuang pari ra kai mak khou ta, aniu tuang context hei taw sam kumna ai tu e tha, aniu rui talou bam si, aniu ho, aniu kaikhutmei, aniu pui, aniu pu thau, aniu kummei ta, aniu kum sa gaymei ganv ni nai e ni. Nang hei ta brave sw hak a nang kum salou tina. Kum kasa ho feedback ta ho, nai bammei ta ho normal de na ning e. Kin tuang bravery ta ni akan ta appreciate lou ni e. Kummei ta ho, nang tuang secret behind your evergreen look and energy. Oi, looks ta ho so hang thoi mak ge so. Kini, tu no thi amoi pang ho hei ta advantage kumna nai ngam hei na chaklou e. Tau ha, tu no saengdaimei pang ni how karo zai ning la ki. At first khou, aniu tuang class khou ai thiam liang a lung thau e. Complain sw thaumei ta, now I'm happy. Thiammei pang a kum evergreen sw lo ta ni. Evergreen sw e kumna, atuang secret kumna ram khat simei ge ki. Oi, akhang ni si tan de. I think, Ravguangc ta zian ra kha ni, Ravguangc ta zian ra ma, ram tuanmei hui, Ravguangc kazaekna sw mak ganv khou. I think, glow akhat thu kum tiilou pung de, mei guayna khang ni. Kahakmei secret, open secret he kum tha, nang ran ram khat mei guayna phang nuhmei ni kahakmei point set na ning e. Kalam ho, taw sam kumna thiammei tiki ho, allow mai bam nuh de tiki ho, energy ta ho ni. Kalam ho, open sw hak nga nang tingkum lam ni share sw gay de. Hei tuang video khou tei ni aganmei ta muang hi bo kan ni. Nui ni nui dat na hei ta ni kumna zauc bam tuang e. Kummei tha, taw sa kanmei, tingkum lam ni ni open swna, na khat nung combined service tei na ni kum ra bam de. Kummei tu tha nang tuang take on marriage, love, khatni marriage ni hei biak twn ta nang bui thiak khou laalou na, taw pha evergreen swna twna. Like, honestly, meic guayna ruina, meic tak nzianna kung kadanmei nunc rui ni, nian pan he, nian pan he, nang ngona puan da nga ma balimei ramei twm zo ta ni, ma sor a he, mei ki thoi mak ge mei lungning khou ni, aniu tuang Rongmei tuang society, patriarchal society, biang so ai tw tha. Like, most of my friends, theology sam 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 ma sa ya, mi ra, mi thit twm zo ta ni. Ma ra khat si platform khou, platform bam ni tan tan tuang ram mei ni, Ravguangc tuang tuan free swna tuan taw da makmei ta. And then, maybe only negative swmei ni khou ne ki, aniu khou relationship khou, marriages pang ha. I see a lot of people who are struggling in their marriage. Kapaeng khou neihlo si bam sini kalung heng phou hak nga bammei kani tei ni. Ganv ta mei ron kha zauna. Kumna kaganv chona mi lau he tw bam sini, jail khou bam kumna ni, kapaeng khou guayna, kalung heng bak pru rui bam suang ho. Why not make use of my youth? Ravguangc khang tuan ni kam, tuan ni swan. Kumna tuan bam rui guay ma ngau na, ma mei ron na ma, tina bu swdat swdat na kum bam ra de he. Ki, ni fruitful marriage mei ni guay hak hakmei ma ariu de. One of the couples I want to mention, Pastor Lungda le, Ma'am Priscilla ta ni. Simple de, simple examples khat twmei. Asa e kanei no, tu no ngon phone ni kum bam hina. Ki kanei tuang phone conversation ta. Nguay kha kha ta hani, tabui kum kau bam si, koi mak ge, hei ta ki ho, hei, that's another story, kummei ki, kang kha khang respect naimei ta ni. Kummei couple ta zau ta ho, inspire sw de. Kum bam sini na ho, for me, akhang swna ho, like, I want to serve God when I'm able. Pumtan nai bam khou ni. Kumna, arona ha free. Samei ki, bound sw mak nga, kumna free swna, kum sw ni, mei zaeng, sai phe. Mun pa mam tene. Mi tho totally against ram gina. Totally against ram ge. Right person tum za tani khwan na ni. Mei lungning khou, hei tuang biak wa tha, kum, la dau khang mak ra, kumna blank ta ra tuang ne, bai bai ma khou ma mei mo hei hang a ro um sini. I think, ro ra ningmei baihmei khat ni nai tina ni. Ki, as far as I know, hei ta atum bucket list khou zauc mak tuang e da. Ga ha gai mi pu lam ha, ai ni thay ni hek, mit ki audience pa ni thay ni e, nang ta ni thay ni puni he, maguayna rui thayna bam tim ho. Hei da ru khou, any tuna ganv pang ta, sung tuna pang ta pressure ni gai mai ding la ni hei biak tun ta. Ma nang tuang story khou rui inspire ni, swmei ni la taw ni, sw kani ho, kalam ho, kumna stuck sw bam ni gai de, kan sa ho, ai ta ni sa tan den na ho, decisions la ngam mei ki kan sa ho, kum sip ni zo tum ta, kumna sacrifice bam e zo ni nai ni. Ma, Ravguangc rui na gay ni mak kha zay la pung he tum ta, nai ta conclusion tim za ni. Kumna tha, luai kai zay ni khou, just imagination de ki asai a nang kai han guang drap tu khou BTS la the nang nai la liang ni bo. Kai he tu tha, like, oi tau, asai dau kahaw bammei lu ta ni. Hei lu ta king dana, coffee zang le na, like, oi school khou bam e, asai dau a, kum tim ho, like, thuan kiu, how can I be an inspiration for the children na, ma kakhatna dung dam ni, one of the things that I would love to do. Na, kum, kakhan he. Thuan ku e. Kumna, tau sat na nang school khou bammei lam ta ni tina thalou ni e. Kalam ho hei a school alau pang ta kasiamhmei hei thuk hakmei e, kummei tiki, society bak tun kum zauc da re tu e tha, lalatmei azu ni nai e ni, taanv mak tina sw tuang he twmei kummei ni nai e, kumlana, kum katuang katuang judgment hei gay na, kumna oja pang rui na laalou nimei tuang honor, respect ta, niw mansei pang rui titanglou makmei nai twna akhang ho kum laalou ni e ni, hei khou ta nang bithiak swna kum appeals la ni bo parents ram ge tha, guardian twna ni kum ge tha niw society, as a society. Hei, sa katum ma samei nai mi ki ho, Jisu tuang profession hei tabui cho ta teacher na ni. Zaeng khou rui, zo nang kaguay ta respect sw de. Kumna thukmei swna kindergarten tuang oja pang ta ni. Meic rammei kandih khou ho highest salary dina kaniw ho deserve swmei ni. Kei aniu khou class kau pang ta tii bam tining la. I think we are going the other way around. Mi ki, sai, ai UBS khou zo swmei ni, meic mang kumna sw taw tuang de. And then it's one way of God answering my prayer. Atu ministry khou ta, Catch Ministry tuang Saturday ta ho, ai reach out sw bammei a 50 to 100 to 200 children dina. Ki asai ho school khou Ravguangc tuang plan ta ni, mei khat akai kakhunna taanv khat simei khe na, taanv khat simei khe kumna, mansei sw ti ma ho income ni kage na he. Ki akai phui hak bammei ganv khou, aniu kalum kalum bammei ganv khou, UBS rui na call guang he se. Call guang nina, chaplain tuang post khang ni, ma, nang ta ni suggest bam e, ma, nu tha guang zau bo na som ganv khou ta, one of God's ways of answering our prayer. Kumna guang hei kum tina asai ho now in terms of thousands ni, school student 1000 bo hina. So, by God's grace and then mercy of principal kaniw tuang grace khou rui na so ta, hei ching ching nu nunc ta address khang kum kaganv ti lang si kum tim ho, akhang ho win-win di he. Like, I get to do the things I love. Like, teaching ni ai kahaw na, teaching ni swlou, sw tawlou nuh he kumna reach out children pang ta ni ma reach out sw the. Kum and on the other hand, income ni se ngai da ni. Na kumna. Gay ha gay mi point sa, taw a, sa kam kumna oja pang ti hei ni kum katuang thuk ta thay tang makmei ni. Kum nai, kum lana taw sa kam kumna salary hei ni, tinam guayna kakhan kai la da khang nai pung ngai twna ning e. Oja, example khang nang baro phauna la bam nuh de, pung tu phauna la bam de. Aniu ho, bai tun tana part time ram sw da khang ni ma khina ni full time swna ta mam di hina minimum sustain sw nuh khang ho, kumna kakhan kai chui lau the ni gay ran pung e tun ta ai ningmei ta ni kumna add lou tuang e, mansei pang rui pui kham zutmei ho thaymei ke ki. Kummei tha, last advice na hei a, nang meic rana mei ta zian hei mei guayna rui ni kum za rui nang khang twna kum sai tu tha mei guayna khang ni taw gay ran pung hei na ning e. Taw a, hei san sw guangmei tuang experience kaguayna hei nang phung a, nang alau teenage dau tu nang kai de nu khou ni ta bui advice ni nang tuang younger self khou tiilou ni bo. Okay. I would, ai hei tuang experience guay phung a kai de nu e tu tha ni. I think I'll be able to remove all the hurt that I've caused. Mansei gaymei ta Ravguangc rui shape swlou tin he, ai ni in hou si hak de na ni, alat ta ni, alat ta hurtful sw de kumna, hurtful sw hakmei lat pang ta, hei kui ta, nang ai kum lang ni ding e, ni, kum swmei tuang guay ta, mansei ta hurt swlou kamei guay ta undo sw dan nuhmei tuang thiak nai ta ho guay hak puni, and then unnecessary relationships ni, relationships useless swmei, kumna time waste swlou kanmei kummei, and then meic rana lungcbo lou kanmei kummei ni, hei kummei tuang ganv kani ta undo sw dan nuh pung e na ning e ta tuang experience guay kumna kai de re tu tha ni. Hei tuang note khou nang rana khang nang sam ta kumna aniu ta alau maimei youth pang khang bui tuang message, khamningmei message na tiilou. Kumlana baihmei ni, ai rui na khou than makmei address swlou nimei audience ta ni youth na rap mak ni swlou nimei na tha last message lou. Okay. OEBS khou zo swna bammei tuang, asai a class 5 nunc tuang lesson ta ni, akhang ni lou taw tuang ni da. Like, it's about a short story. Like, nkhapu leu na kha, lungcsi hak nga, kabung dep hak nga, nkhapui khou how tuang, golena, dui nai tina, heipui rui na, oh, nap depmei lun phung hei ke tina, guayna dui glass khou tiilou e ta, tiilou tiki kumna, kamei kumna zang tang hei azuh ha tiki, ai sianlou hang ram mak ge, apui rui na, ai alau dau, aniu khou samloumei, ganv khat ryanramei ganv khou, show kindness without asking anything back, kumna salou e tw tina ni. After several years, hei pu leu na ra doctor sw dat tuang. Kumna hei guayna dui tiiloupui a, ngiau ran kai tuang. Kumna rare disease naina ngiau e ta. Ki heipui tei a hospital phungc guang a, heipu doctor swmei tuang hospital phungc guang tuang si. After so many years kanei ariu dam ta, heipu how rap, akhang guayna dui tiipui tei hei ke twna. Kamei rui hospital bill hei, kamei hei zu zu khou lak lak kai nimei ta. Doctor pu na kamei rui special treatment tiilan tiguay la dat tuang. Heipui tei tigu khan si tii mam tuang. Best part rui na, katuang bill khou last gei la, paid in full with a glass of milk ni. Hei ta, kumna sai encourage lou nimei, sai a little act of kindness, asai taloumei ta, lou tawmei pu amu bam nu de, ni lou tawmei pui amu bam nu de ki, kau hang bammei Ravguangc rui ho, nang taloumei hot ta, thay la nang duilum buang a bam ni, milk na bam ni, han guang da ra di hi de. So, aniu alau taanv bam tarapmei twm thau ningtowlou o. Man nang ai karapou karapai kai da khou, meic ganv khat rui zialou dat nuhmei tuang lulung khou, asai aniu taanv bam khou, lungclou bam how twm ta kumna thalou ni he, akhang ni mui the he ta. Mpeyna thun ku e thuk hak ke hei, hei tuang lat dai khatni meic guayna follow sw gut re tu tha kandih hei ni better place, meic guayna kum kasiam cham ngam nu pung e twmei lwm gay e. Kumna, last la ni kham niang kha lu khat na swlou na lui, chuina lui la khou na ning e. Kum swlou ni mi swlou nu de. Hei a, chorus na swan pan he, Goodness of God tw ni. Meic rammei ho Bethel music ta katina kha sw bam gay e kummei ki. It depends on how we perceive ni. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Thun ku the, asai nganvna taanv bam kum Ravguangc tuang gaymei ta nang tuang panty khou rui mbu mbuna lianna bammei sw kan di ho twna kumna salouna, anei tuang interaction ni thu khou rui luailou the, zaucloumei guayna khang ta, zaucloumei kaguayna ta ni thun ku the, tat kanmei ganv khou rui thauna asai episode 6 nganv zaucloumei khatni guang da nimei ganv khatni nangniw tuang machuangmei tei ntak makna machuanglou bam punimei khang ta ni, thun kumei tuang the, hei khou rui ngalou the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.